Majita namakrotmani Kaizer Chiefs iphindile ngeperformance neresult ebafini zochaza bayekutheni ngasipani lewe ye-co-coaches. Okwesibini ndichaza bakusejonga i-top coach uyibona njani ki-first 10 games. Top coach iyacaca ki-first 10 matches Majita. Siyazithola futhi singaya pha ke-Betway Premiership sizibone ezinye team bakusejonga i-top coaches vele zacaca ki-first 10 games. And then kusithatha apha kule video gqibeleni zochaza base Kaizer Chiefs idinga i-coach enjani i-team efana ne-Kaizer Chiefs. I-level yale team yale club Kaizer Chiefs idinga i-coach Junior Grootman man. Kaizer Chiefs ibityiwe i-Al Masry i-mid-table club yase-Egypt. I-first game i-CAF Confederation Cup. Namhlanje iphantsi yatyiwa iZamalek edigidigi. Kaizer Chiefs iphantsi yatyiwa. Ukhipha weZamalek uyothuna i-flop egqibeleni injury time. Otherwise i-Chiefs ngiphinde yatyiwa. Theni ngasipani lewe ye-co-coaches. I mean kuse ungaya naphi na bafethu worldwide world football. Uyibona phi iwe kuse top club kuse ye-co-coaches. Okanye kuse ubona phi ngoku worldwide i-top coaches i-co-coaches ezwini league ngoku this season okanye last season. I-team egqibela uzama lawe ye-Sundowns kuba yaspana lawe bamhlisa ulantuzo manqoba mnqethi watheka over ulani Sundowns seyavutha. Kaizer Chiefs ejonge phi ngokusenzeka lo way. Nginika isizathu ngoba sijonga lewe ye-co-coaching theni ngasipani especially kuse i-team egrot njenge-Kaizer Chiefs bafethu. Kuse Kaizer Motaung Junior bafethu njani kuse i-team egrot kangaka bafethu ingabi nayo kusejonga i-head coach. Bana kusejonga isitovu siphezulu Kaizer Chiefs kuse i-pressure ikhona. I-pressure xa ingaka yakhe team engaka yafuneka bekho umuntu oyi-1 kuse responsible for i-decisions. Ekitchen i-top restaurants iba khona i-head chef iba yi-1 qha i-head chef i-top restaurant ekitchen enikushushu ekitchen ke bafethu isitovu siyashisa. I-co-coaching ayispani ayipasi ngoba kusentoni i-players ever since umuntu wadlala ibhola esemncane uyayazi ba kusejonga i-1 qha kuse i-voice elidayo i-1 qha i-voice alandelayo. I-players kuseyazidlala ngecareer zazo zonke abantu bedlala under i-co-coaches. Ngoku sewudlala i-co-coaches ngoku i-career yakho sekungidala ngoku. Singalibala support i-channel bafethu ushaye u-like okanye if eqala udibana ne-channel ungalahli ngophosa uzwezi grand ushaye u-subscribe. Sileqa u-20,000 subscribers bafethu mocho. So grand kuse kubani o-owner i-substitutions, kubani o-owner i-lineup, kubani o-manager i-game, ubani responsible for i-discipline apha kule team apha kwezi co-coaches, ubani kuse o-manager i-roles ze-players apha kwezi co-coaches. Enye i-coach ingafuna i-transition i-counter attack, enye i-coach kuse ifune i-control ba kusejonga okay masiyigcine bafethu nje kuse si-build up mara kuse enye i-co-coach kuse ifuna i-fast counter attack. So kuse kwenzeka i-mixed messages ezingafaniyo. I-senior players soloko ziyazi ba kusejonga yephi coach mazimamele kwezi coaches zi-2. I-senior players asoze zinga-decide qha kusejonga zidecide nge-secret zazi ba okay jonga yephi coach bayimamelayo kwezi-2. And le way le yas-affecta i-squad. Yabona kuse i-small clubs ungayenza lewe i-co-coaches ne-leadership esherishwayo but kuse i-team efana ne-Kaizer Chiefs bafethu apha i-draw nje kusejonga iba yiwe enkulu ba kusejonga i-Kaizer Chiefs idrawshile and if i-Kaizer Chiefs ityiwe iba zii-headlines egrot Majita. So yonke la way kusevele ihlanganise i-confusion egrot. I-top clubs i-top leagues iba nengqondo eyi-1 elidayo i-team bafethu. So what makes i-quality coach kuze siyibone in the first 10 games? Number 1 uyoqala i-quality coach uyibona ngantoni? I-team ayiphinda zawe ibizenza kuqala uba eza flop ibizenza iyaziphinda yazenza i-top coach awuyibone lo we-top coach. Afunekanga kuse sibone the same slow build up plays, the same type of pressing joke. I-top coach xa ifikile vele sibone changes kwezo way. Okwesibini i-roles ze-players vele zicace zibe clear. Asithi xa sijongile siqombe kuse yenzani le player. Top coach i-players vele zicacelwe nge-roles zazo zonke. And then i-last part yale video bafethu mandichaza uba kuse Kaizer Chiefs idinga i-coach enjani. Kaizer Chiefs kuse idinga ikhanda, i-coach eyinqokonqoko ba sijonga i-leader libe lilo ikhanda eli and sele coach lena aziyoyiki ze-respect and i-coach ezirespektayo ezingayoyikiyo and kuse i-coach ekwazi ufaka i-standards and i-coach engenzi i-decisions njenge-emotion kanye nentliziyo. Okwesibini se-Kaizer Chiefs ifuna i-coach ene-tactics ezicaca ezimhlophe jo ezisimple futhi kuse wonke umuntu ebaleni abone ba okay jonga ithini usponsor sakho mfethu ebaleni. Intoni efuneka kwenzile ngcini. I-top coaches bafethu zenza i-roles ze-players zibe simple and zibe easy. Yenza kuse i-role ye-player ibe easy. I-players vele ziyeka ucinga kakhulu ebaleni vele zidlale qha. Ejimini i-top coach iyawabopha mathi bakuyaphinda iway ezi-1 until it is away be automatic as away. I-top coaches improve i-players. Kaizer Chiefs ifuna i-coach izovele improve i-player basijonga zonke i-players ze-Chiefs bakusejonga ubani uske waba kwenye level ngokubani bengamazi bakuse ubani akwazi kwenziwe so. Chiefs kusayidinga i-coach enjalo, top coach zenza lo way. So yaba fethu kuse Kaizer Chiefs
ayisipani co-coaching and excess sibone clearly bayisejonga level lezi coaches zikhoyo ayizo top coaches ezi. Ngokwesithathu Kaizer Chiefs idinga le coach ngqobo describe apha bafethu nithini amajini masinqola pha i-comments bafethu cela ngalibali support channel bafethu shaye ulike okanye ifeqa lidibana channel ungalahli ngaphoso zwezi grand ushaye subscribe to Kaizer Chiefs ngoba bene coach majita access funa Kaizer Chiefs ibeke level ePirates neSundowns ileague yethu ibe mnandi bafana bafana ibeke top level nojo bafethu.